Assalamualaikum. Ambil dulu dulu. Guys, ini guys kegiatan rutin sehari-hari. Nah, Lagi membersihkan pasir kucing, lagi dicuci. Woi, rinso. dede ringso. Itu ringso di plastik. Ini guys, pasir-pasirnya ini nah, kucing. Ringso yang di plastik di kamar mandi, dede. Tuh pasir yang bersih nih. Lagi pencucian pasir nih. Si Abas cantik manis, anak-anaknya. Nah, si Jabar guys, kandangnya guys sementara